Padam tamo. Ja nisam normalan. O, kvazi. Bežite! Ja bih da budem nasamo sa momkom, ako nije problem. Ej, ma samo nam reci šta treba da uradimo. Da ti naslikamo fresku? Kao tvoji prijatelji i zaštitnici insistiramo da odeš na festival. Ja? Jok, papa, pa naravno ti. To bi za tebe bilo značajno obrazovno iskustvo. Vino, žene i pesma. Naučio bi da razlikuješ razne vrste sireva. I kako se gaje puženje. Čuo bi razne folklorne melodije. Igrao bi zvekni monaha. Kvazi, poslušaj starog posmatrača. Život nije sport koji se gleda. Ako ćeš samo da gledaš život, vidjet ćeš kako on prolazi pored tebe. Da, ti si čovek. Imaš kožu i kosu i pupak, a mi smo samo deo arhitekture. Jel tako, Viktore? Jesmo, ali tukneš li nas u prah ćemo se pretvoriti. Shvatiš li nas, mahovina će nas pokriti. Kvazi, samo uzmi čistu košulju, čiste pantalone i... Hvala što me bodrite, ali zaboravili ste na jednu stvar. Na šta? Na gospodara, Frola. Joj, da. Ali, kad on kaže da nikad ne smeš da napustiš zvonik, jel to znači baš nikad? Nikad. A on mrzi praznik budala. Razbesneo bi se kad bi ga pitao da idem. Ko kaže da treba da pitaš? A ne. Da, iskradi se. Na jedno popodne. Ne I smijem. posle se ušunjaj nazad. Neće mi znati da se izlazi. Ali ako me uhvati... Bolje traži oproštaj nego dozvolu. Ali vidjet će me. A ti se maskiraj, samo ovaj put. Blažen je Frolo koji ne zna. Blagosloveni su neuki. Gle ko kaže. Niko ne želi da ovde čami za uvek. Upravo ste. Idem. Tako je, Idem da se spremim. Bravo! Pustit ću se niz stepenice. Idemo! I šunjat ću se kroz vrata i... Dobro jutro, Kvazimodo. Dobro jutro, gospodaru. Dragi dečače, s kim ti to pričaš? Sa prijateljima Shvatam. A od čega su tvoji prijatelji, Kvazimodo? od kamena. Može li kamen da govori? Ne može. Tako je. Bistar si ti, momak. A sada, ručak. Hoćemo li da ponovimo abecedu? O, da, gospodaru, baš bih to voleo. U redu. A, Abominacija. B, Bogohuljenje. C, Crkva. D, Dogma. E. Emanacija. Dobro. F, Festival. šta reče? Freska. Rekao si festival. Nisam. Mislio si da odeš na festival. Nisam, ali vi idete svake godine. Ja sam službeno lice. Moram da idem. Ali u tome uopšte ne uživam. Sve sami lopovi, prosjaci, šljam i talog ljudskog roda pomahnitali u grehu i poroku. Nisam želeo da vas uznemirim. Kvazimodo, kako ne razumeš? Kad te je tvoja bezdušna majka napustila, svako drugi bi te udavio. I ti mi ovako zahvaljuješ što sam te prihvatio i podigao kao sina. Oprostite, gospodaru. Moj dragi Kvazimodo, ne znaš ti kako je napolju, ali ja znam. The world is cruel, the world is wicked. It's I alone whom you can trust in this whole city. I am your only friend. I who keep you, teach you, feed you, dress you. I who look upon you without fear. How can I protect you, boy, unless you always stay in here, away in here? Zapamti šta sam te naučio, Kvazimodo. You are deformed. I am deformed. And you are ugly. And I am ugly. And these are crimes for which the world shows little pity. You do not comprehend. You are my one defender. Out there they'll revile you as a monster. I am a monster. Out there they will hate and scorn and jeer. Only a monster. Why invite their calumny and consternation? Stay in